sudah. Mana? Tak ada pun. Sorry, I forgot to Yeah. tag. I forgot to tag both of you, so you Yeah. have to share. Okey. Ya, saya nampak sudah tapi Tak ada pun. Oh, okey. ya. Mungkin lambat kali di sini saya punya. Saya cek kau punya Facebook. Tiada lagi ni. Yeah, I think it's sudah live sudah sekarang. Okey. Ada tak? Kau dapat jumpa kah, Nina? Saya tidak dapat. Sekejap. Ada, aku dah letak. Oh, okey, okey. Ada sudah. Ya, ada sudah. So, saya nampak muka saya. Wah. Okey, saya share dulu di saya punya page. Wih, saya nampak muka saya. Saya say, okey, jom kawan-kawan. Saya tidak. Share sajalah. Share saja. Saya tidak tulis apa-apa sudah. Ya, ada orang nampak sudah. Okey. Awak Baiklah. Si Nina di Sabah kena entertain. Okay, very good. Hello. Hey, hello. Alright, so we are live. So it's 3:02 PM. Kita akan mulai sekarang, boleh? Boleh? Halo semua. Sebelum itu saya akan record perbualan kita pada hari ini. Recording now. Okay, we are starting now. Okay. Alright, so ada nih satu conversation saya dengan Hunter kan di WhatsApp. Hunter bilang, memang susah dulu-dulu. Adik-beradik kan sudahlah ramai, 14 orang. Parents pun petani, hutang keliling pinggang sebab mau kasih sekolah saya. Sedih saya fikir. So nasib parents saya tidak jual tanah dulu-dulu, dia bilang. So itu antara cerita permulaan saya berkenalan dengan Hunter di WhatsApp. So itu membuatkan saya ingin lebih tahu lebih lanjut lah kan cerita di sebalik kekuatan Hunter dan juga apa yang sebenarnya yang menjadi pendorong untuk dia melakukan perniagaan sosial dia di Kiaunulu kan. So selamat petang kepada semua. Welcome to Point of View Inspiration Series. Special pada hari ini, pada setiap Sabtu adalah Point of View Series X SSEN. Apakah SSEN ini? SSEN adalah abbreviation untuk Sabah Social Entrepreneurs Network yang baru saja ditubuhkan. Dan siri POV pada kali ini adalah siri yang ke-24 dan pada kali ini kami akan menggunakan pelbagai bahasa. Apa yang senang untuk mau kasih terang kan? So the Point of View series is basically a live online talk show where we invite guests to share their knowledge, experiences, wisdom or perspective with our audience. So let me also reiterate the purpose of the session is really to enlighten each other and also hopefully right along the lines of getting the light bulb moments so that perhaps we all could act upon for the betterment of ourselves and also for others. Nama saya Jacqueline Johannes, asal Kota Belud, sama dengan Hunter, kawasan dekat-dekat saja. Saya akan mengendalikan sesi bercerita kita pada kali ini dengan soalan yang santai saja dan bersahaja. Selain itu, seperti yang Anda lihat di kaca skrin komputer ataupun phone, bersama dengan kita pada kali ini adalah Nina Osman ataupun Mami Gus. So Nina akan memberikan sedikit input berkenaan keusahawanan sosial dan Nina juga akan bertanya soalan tentang keusahawanan sosial kepada tetamu khas kita pada hari ini. To our viewers, thank you so much for your support and most importantly, our live viewers, thank you so much for dropping by. We hope that however long that you choose to listen to us, you'll gain something out of it. So dalam konteks ini, saya rasa kalau kita belajar sesuatu adalah lebih efektif jika kita bertanya soalan.
kan dengan bertanya soalan kita akan dapat jawapan supaya kita dapat sesuatu yang lebih bermakna sebab kita boleh dapatkan jawapan berdasarkan soalan yang kita tanya. Dan selain daripada itu penonton kita juga ya, anda boleh memberi pendapat. Sebagaimana untuk anda memberi pendapat dan bertanya soalan, anda boleh type atau you can key in your perspective or your opinions or your questions in the comment section. Boleh juga dilakukan semasa live ataupun nanti. Sebab live Facebook ni ataupun recording ini akan sentiasa berada di wall Facebook saya sehingga Facebook decide not to do so. Right? So therefore, I would like to encourage all of you to be part of the session because this session is not just about 3 of us, but it's all for everyone so that we all can support each other and add value to each other. So, seperti biasa, saya dengan Nina akan memperkenalkan diri terlebih dahulu. So, secara ringkas tentang diri anda. Mulakan, Nina. Okay, selamat tengah hari. Nama saya Nina Othman, berasal daripada Kuala Lumpur. Sekarang menetap di Sabah, di Kota Kinabalu. So, saya ada, alamak, susahnya betul aku nak cakap BM ni. Ya Allah. Okay, pelan-pelan. Okay, aku pun nervous. Hunter pun nervous. Okay, keusahanan sosial saya yang pertama telah ditubuhkan tahun 2016, hampir 4 tahun lepas, dinamakan Grow the Goose. Yang tu kami mula ajar anak-anak lah cara menabung secara bersistem dan 60% daripada kewangan untung kami salurkan untuk menjalankan program-program percuma untuk mereka-mereka di luar bandar dan sebagainya. Itu Grow the Goose lah, pemerkasaan keuangan. Kita buat training, workshop. Yang kedua, Borneo Coco ni baru ditubuhkan bila saya pindah sini tahun 2018. So Borneo Coco ni kita bekerjasama dengan petani-petani koko yang first punya batch ni yang dekat Kota Belud jugalah di Kampung Tambatuan, di mana kami membantu mereka, kami membeli balik biji-biji koko yang telah diproses untuk dijadikan produk snack lah, snack koko. Itulah dia kerja saya. Saya usahawan sosial, trainer dan juga sekarang peniaga koko. Yes, thank you. Okay, thank you Nina. Not bad. That's a very flawless BM execution from you. BM aku 7 okay dulu. Okay, tentang diri saya pula, secara profesional selama 13 tahun saya bekerja di unit pembelajaran dan pembangunan ataupun learning and development di beberapa syarikat yang berstatus MSc dan juga MNC, multinational. Saya meninggalkan pekerjaan 9 to 5, bermaksud saya telah menubuhkan keusahawanan saya sendiri ataupun perniagaan saya sendiri sejak tahun 2013. Saya bermula dengan sebuah syarikat yang dinamakan Professional Advancement Resources dan sebuah akademi yang dipanggil Asia Image Development Academy. Dan sejak tahun 2013 ya, bidang tumpuan saya ataupun fokus saya adalah lebih kepada perundingan image, pertubuhan dan perkembangan pribadi ataupun personal growth and professional development, dan 70% daripada perniagaan saya adalah dalam latihan corporate. Saya memang banyak buat public training, corporate training, dan selebihnya 30% adalah daripada one-on-one coaching dan mentoring. Okay, secukup untuk saya dengan Nina cakap banyak. Baiklah, tanpa membuang masa kan, kita berikan spotlight, kita beralih kepada tetamu kita pada hari ini, Hunter Hunting. Hai, selamat petang semua. Terlebih dahulu terima kasih kerana memberi peluang kepada saya untuk bersama-sama kamu. Sebenarnya hari ini saya sangat nervous sebab biasanya saya tidak nervous, tapi hari ini saya sangat nervous sebab ini adalah pertama kali saya akan berkongsi pengalaman hidup saya kepada orang lah. Sebab sebelum ini saya tidak rasa saya ini seorang yang memberi inspirasi kan. Tapi ada orang cakap apa yang kamu capai, apa yang kamu sudah lakukan mungkin memberi inspirasi kepada orang lain. Jadi apa salahnya kan kalau perkongsian hari ini kalau dapat memberi inspirasi kepada
mungkin beberapa orang itu saya sudah cukup berterima kasihlah, bersyukur. Jadi nama saya sebenarnya nama saya Hanti Ginsos, tapi orang panggil Hunter. Hunter. Jadi nama itu sudah melekat dalam diri saya dari kecil. Kawan-kawan, orang di kampung, keluarga memang panggil saya Hunter. Jadi sudah melekat dengan saya lah. Itulah saya punya Facebook pun saya letak Hunter Hunting. Tapi dalam Facebook saya itu memang tidak banyak yang share saya pasal personal. Macam kerja saya, apa saya punya professional job, saya memang tidak share sana. Selalu saya letak sana, apa yang saya letak sana macam saya punya aktiviti lah. Macam lari, buat bisnes begitu. Jadi saya berasal dari Kota Belud, Kampung Kiau Nulu, sama daerah dengan Cik kan, Jacqueline, sama sekolah dengan dia adalah saya punya super senior pula, baru saya tahu. Jadi saya anak ke-9 daripada 14 orang adik-beradik. Ya betul, 14. Memang ramai yang terkejut bila saya kasih tahu yang kami ada 14. Betulkah? Berapa mak? Berapa bapak? Diorang tanya. Tapi memang betul. Tapi sebenarnya kami ada 18, tapi 4 yang tidak Tuhan lebih sayangkan. Jadi diorang tidak bersama kami. Jadi sebenarnya kami ada 18 dan saya punya bapa bekerja sebagai malim gunung, mama saya sebagai petani. Jadi kamu bayangkanlah kan daripada 14 orang tidak pendapatan tetap, bagaimana susahnya kami membesar dari kecil sampai macam sampai sekarang lah. Walaupun saya tidak cakap saya ini sudah berjaya, memang jauh sekali dari berjaya. Tapi saya percaya saya punya perjalanan dari dulu sampai sekarang, perjalanan itu saya anggap sendiri sebagai macam kejayaan lah. Jadi saya bekerja di Pulau Pinang, saya bekerja sebagai, saya punya background, education background, geologis and geophysics. Saya masih bekerja dengan syarikat multinasional dari United States. Saya based di Penang, tapi saya banyak membuat macam apa diorang cakap sekarang social enterprise, tapi masalah satu bukan tu saya tidak tahu dia social enterprise. Saya buat saja macam Guas Nabal Homestay yang menubuhkan pada 2012. Saya ambil 7 tahun untuk mendapatkan license semata-mata untuk supaya orang di kampung diorang ada sumber pendapatan selain jadi malim gunung dengan petani lah. Lepas tu yang baru-baru saya cuba ketengahkan Mount Kinabalu Kopi. Sebab semasa saya menubuhkan itu Guas Nabal Homestay 12 lebih kurang 8 tahun lepas, ramai yang tidak berminat. Diorang tidak nampak apa yang saya nampak. Tapi saya tidak berputus asa. Jadi apabila kami sudah mendapat macam license daripada kementerian, ramai yang macam berminat, tapi disebabkan SOP dari kementerian kita tidak dapat buatkan. Jadi saya nampak ada satu lagi peluang untuk saya memberi peluang kepada komuniti untuk macam terlibat sekali lagi. Jadi saya tubuhkan Mount Kinabalu Kopi supaya orang yang tidak berpeluang dulu ada lagi peluang sekali lagi untuk macam terlibatlah. Jadi ini panjang pula pengenalan saya kan. Itulah dari bagaimana saya menubuhkan ini Mount Kinabalu Kopi. Dan satu lagi, ya saya sekarang bukan di kampung. Ini background di kawasan kampung lah, tapi saya bukan di kampung sekarang. Saya ada hostel di Kota Kinabalu, penginapan budget untuk backpackers. Jadi saya memang sekarang berada di sini. Jadi cukup kau pengenalan saya panjang. Tapi ya, terima kasih Hunter, sebab bila kita bercerita dulu kan, first time kita berkomunikasi guna WhatsApp kan, sebenarnya banyak yang cerita-cerita yang Hunter cerita pada saya tu, saya boleh letakkan kan? di situ, sebab pada cerita-cerita yang keluar ni, pada masa itu saya pun masih membesar di Kota Belud kan. So antara yang Hunter cerita pada saya, dia bilang, kampung saya umur 15 tahun baru ada elektrik.
5 tahun lepas tu 5 tahun lepas baru jalan kena aspal. Betul. So Iya. kalau Hunter bilang tadi, you mention about saya ni belum lagi berjaya ke apa, saya rasa to a certain stage you already successful berbanding jika dibandingkan time dulu kan. Kalau kita pikir dari segitu, saya rasa saya berjaya jugalah keluar daripada macam persekitaran yang di mana kebanyakan orang tidak mampu untuk macam keluar, macam contohlah kemiskinan kan. Sebab kami 14 adik-beradik, mama saya dengan bapa saya terpaksa macam berhutang keliling pinggang untuk macam menyekolahkan kami kan. Masa budak-budak dulu memang pakai lampu pelita belajar. Lepas tu kami punya rumah rumah bambu kan. Yang memang sebab lah kalau saya pikir balik, sebab dulu kami punya keluarga memang macam orang-orang tidak pandang, sebab sudahlah kami ramai kan. Lepas tu macam kadang-kadang mama bapa suruh pergi kedai untuk beli macam makanan susu kan, tapi orang yang jaga, kamu sudah banyak hutang, kamu tidak boleh lagi. Jadi memang macam rasa sangat sebab tengok siapa macam tadi kan sudah cakap Hunter kasih sedia no tisu di sebelah kau. Sorry Hunter, teruskan. Ya. Sejak. Ya. Itulah saya cakap, saya memang jarang kan bercakap pasal pengalaman, jadi memang saya rasa sangat sebab. Ya, but saya rasakan sebab itu lahir daripada hati. Daripada hati dan kita boleh rasa dia punya dia punya power, the energy around it kan. Sebab saya sebenarnya daripada hari itu lagi sebelum saya sebelum saya berkenalan dengan Hunter, saya dalam pemikiran saya siapa sebenarnya Hunter ni, tapi bila dia bercerita tentang pengalaman hidup dia, dan itu yang membuatkan saya rasa untuk penonton kita pada hari ini kan, apa saja mungkin anda juga pernah berada di situasi yang agak menyedihkan seperti ini buat kita sebab bila bercerita ya, tetapi don't you ever forget that there's always light at the end of the tunnel, provided that ada usaha, ada keinginan, ada ada pergerakan, action ya, untuk keluar daripada situasi tersebut. Okay, Hunter. Saya minta maaf betul-betul, sebab itulah saya cakap tadi, kalau saya tidak pernah bercakap dengan orang kan, selalu memang saya dengan macam family lah tahu. Jadi bila berkongsi dengan orang, otomatik saya memang akan rasa sebab macam saya cakap tadi dulu, keluarga kami memang macam orang tidak pandang lah, sebab ramai kan. Lepas tu saya sangat berterima kasih lah, sebab ramai kami punya saudara mara yang masih sanggup untuk berhutang, bagi kami hutang supaya kami macam saya boleh menyambung pelajaran. Saya punya abang kakak pun terpaksa berkorban dari segi pelajaran sebab memberi peluang kepada kami. Jadi itulah, syukur juga lah saya mampu berjaya melanjutkan pelajaran. Saya berjaya habiskan degree dengan master. Lepas tu saya ada rezeki untuk mendapat pekerjaan sejak saya habis belajar. Jadi apabila saya sudah macam dalam keadaan yang saya boleh membantu mereka kan, saya memang rasa sangat-sangat macam bahagia. Perasaan itu memang kau tidak boleh gambarkan dengan kata-kata, sebab orang yang pernah mengalami saja yang boleh merasa dia punya kebahagiaan lah saya cakap. Jadi saya syukur juga lah, saya punya mak bapak diorang tidak jual diorang punya ladang dulu, tanah-tanah diorang, sebab kalau diorang jual kan, contohlah itu ladang kopi kami sekarang, kalau diorang jual kami memang macam sehelai sepinggang. Pernah juga lah saya punya keluarga kena beli macam, kamu banyak sangat adik-beradik, jual lah macam suruh kena ni kan. Jadi itu yang saya rasa itu adalah perkara yang betul-betul membuatkan macam saya kuat lah, saya rasa. Macam dia memang sebati dengan saya. Saya rasa itu yang membina saya punya jati diri lah, walaupun saya rasa saya ini memang tidak macam bukan hebat lah, tapi saya rasa kalau kamu ada kemauan, macam saya bukan bercakap pasal saya sejak kan, sebab di kampung-kampung kami ramai lagi yang berada dalam keadaan saya. Jadi kalau saya boleh keluar daripada keadaan itu, saya rasa diorang pun boleh kan. Jadi kalau
kalau apa yang saya buat sekarang, apa yang saya capai walaupun tidak besar, tapi kalau itu memberi macam hidayah lah, macam hidayah atau inspirasi kepada diri orang kan, saya rasa saya sangat gembira sudah. Oke, saya oke sudah. Kita sudah Berdebar nih macam Hmm. tidak pandai mau macam loss of words kan, speechless apa mau. Sebab saya pun boleh rasa because kebetulanlah saya pun berada di tempat yang lebih kurang kawasan yang sama kan, Hunter kan. Semasa kita membesar pun kita dikelilingi dengan banyak sangat kekurangan, tetapi we are blessed. Most importantly, we are blessed that we managed to go out of those mindset dahulu. Kan? Tapi saya memang bersyukur juga sebab saya rasa ibu bapa punya dengan keluarga punya doa lah saya mampu menghabiskan pelajaran. Lepas tu saya rasa saya telah memberi contoh yang baik kepada saya punya adik-adik dengan anak-anak buah. Sebab diorang pun sekarang ramai yang sudah berjaya melanjutkan pelajaran ke universiti kan. Macam kadang-kadang diorang punya diorang kasih tahu saya macam benda yang simple tapi benda tu menyentuh hati saya dan itu memberikan saya lebih motivasi. Contohnya macam anak buah saya kan, dia cakap keadaan keluarga kita sudah banyak berubah sejak kau mendapat pekerjaan. Itu betul-betul menyentuh hati saya dan itu membuatkan saya macam lebih bersemangat untuk macam membantu dia orang lah. Sebab macam kalau saya pentingkan diri sendiri, saya rasa mungkin saya tidak perlu buat semua ini. Saya duduk di sana saja, kerja di sana saja 9 to 5 lepas tu. Tapi apa guna dia kan? Sebab kalau kita sendiri macam sudah gembira kau ada benda tu, tapi orang-orang yang bantu kau dulu macam masih begitu. Kau tidak mampu bantukan. Memang saya rasa apa gunanya kan? Dan saya rasa memang saya sangat bersyukurlah saya ada peluang untuk sampai ke tahap itu dan selepas macam mendapatkan pekerjaan dulu saya ada peluang untuk pergi ke beberapa tempat di luar negara kena hantar oleh company. Jadi itu juga saya rasa telah membuka mata saya untuk boleh buat lebih banyak benda. Jadi saya rasa itu memang salah satu faktor yang telah memberikan saya suntikan semangat untuk berbakti sesuatu lah kepada komuniti di kampung. Macam ada satu lah contoh lah saya kasih ya, mungkin dia tidak berapa saya suka lah saya mau kasih kongsi. Macam hari itu saya kena 5 tahun lepas lah saya kena hantar oleh company di India kan, ada tugasan kerja. Saya kena letak di hotel 4-5 bintang 1 bulan, ada orang ambil kau, dia ambil kau pergi office macam kau rasa, wih bagusnya enjoy ada orang ambil. Tapi dalam masa yang sama saya punya pikiran memang di kampung, community. Jadi di mana-mana saja saya pergi, memang saya sentiasa kasih kaitkan dengan orang di kampung, apa yang saya boleh macam buat sesuatu lah untuk diorang. Wow. Ya, saya pun sangat setuju tentang kalau kita kaitkan power of a role model. So apa yang berlaku sekarang ni, macam saya pun orang kata berjaya keluar daripada kempopong mindset yang dahulu disebabkan saya ada seorang role model di keluarga saya yang adalah orang pertama yang pergi ke luar negara, belajar di luar negara dalam keluarga saya. So itu why saya ada inspirasi untuk keluar daripada keadaan saya pada ketika itu. So soalan saya seterusnya adalah lebih kepada untuk Nina, kan? Nina, because social enterprise ni adalah sesuatu yang pada masa sekarang mungkin sudah agak ramai orang tahu, kan? Ramai ada orang tahu. Saya rasa sejak even our government have been looking around it as well. So, but what's important now is really about the understanding around social enterprise. Pemahaman apakah sebenarnya social enterprise ni kan? Kadang-kala tu terutamanya mungkin bagi mereka yang kurang mendapat exposure ya, kurang mendapat peluang untuk belajar tentang social enterprise ni, mereka mungkin akan kaitkan social ni yang sosial kah, yang buat bisnes sosial kah, yang pergi sosial sejak kah buat bisnes kan. So mungkin Nina boleh ceritakan ataupun let us
give us a better understanding around what's a social enterprise. Okay. Ada sikit nota kat sini supaya saya tak tersasar. Sekejap. Social enterprise ni dia bahasa Melayu dia keusahawanan sosial lah. Dan dia bukan, social enterprise ni bukan macam Jacqueline cakap lah, bukan macam orang yang buat bisnes tapi suka bersosial, pergi klub-klub malam ke, pergi lepak-lepak minum ke, bersosial, bukan. Dan bukan juga sebuah bisnes yang menggunakan media sosial untuk buat bisnes. Sebab sebelum ni ada juga kekeliruan tu berlaku, ramai yang tanya adakah usahawan sosial tu orang yang pakai social media nak buat bisnes dia. Tidak. So usahawan sosial ni dah lama dah bergurun-gurun dah sebenarnya. Cuma the term social enterprise ni mungkin kalau dekat Malaysia mungkin dalam 7-8 tahun ataupun mungkin dah 10 tahun kot ada yang pakai word ni. Tapi in a nutshell, untuk mudahkan bahasa dia adalah bila seorang usahawan menjalankan perniagaan atau operasi dan dia memikirkan tentang 3 benda. Kalau biasa punya usahawan dia biasanya memikirkan tentang keuntungan sahaja. Tapi bila kita gelar diri kita usahawan sosial, kita perlu juga memikir kebajikan yang kita jalankan untuk sesuatu penerima manfaat atau beneficiary. Dalam konteks ni untuk hunter lebih kepada orang kampung lah, rural community dan sebagainya. Ada orang dia buat social enterprise untuk membantu golongan OKU, membantu golongan orang tua, membantu golongan ni. So bergantung, membantu golongan pelarian, refugee dan sebagainya. Ada juga yang membantu haiwan, ada juga yang membantu apa-apalah yang kita nak buat tu, maksudnya ada penerima manfaat dia. Bukan kita seorang yang buat untung tapi ada sesuatu komuniti yang kita bantu. Yang ketiga yang kita nak kena masukkan adalah elemen untuk menjaga kebajikan alam sekitar. Kita jaga planet. Macam mana kita nak sustainable operations kita. Maksudnya kalau kita ni jenis, saya ambil contoh kalau kita keusahawanan sosial kita adalah untuk membuat straw buluh sebab kita nak menangani masalah pencemaran plastik. Yes, benda tu bagus. Kan, bambu tu bagus, kita pakai bambu. Tetapi kalau kita sentiasa ambil daripada hutan, lama-lama akan habis. So kita kena tanam balik. Setiap kali kita ambil daripada hutan, kita kena tanam balik. So benda-benda ini mesti dah termasuk dalam kita punya cara kita menjalankan bisnes tu. Dan yang ketiga ni, dia kena buat untung jugalah sebab kita ni bukan charity atau NGO yang berasaskan dana dan geran atau derma sahaja. Kita boleh ambil tapi bukan kita macam bergantung kepada itu saja. So kita masih mesti menjalankan aktiviti perniagaan lah. So ada 3 benda lah, people, planet, profit. Okay. So kepada mereka, because apabila kita dengar tentang apakah sebenarnya social enterprise ni ataupun keusahawanan sosial ni, nampaknya dia lebih sangat komprehensif ya ataupun holistik. Kan, sebab dia bukan saja mengaut keuntungan tetapi dia juga memberi semula ataupun give back to your surrounding kan. So mungkin ini akan menarik ramai sesiapa mereka yang membuat perniagaan secara komersial ataupun konvensional kan Nina. So what's your advice? Apa your suggestion to those who like to embark into social enterprise? Dalam konteks dekat Sabah ni datang berjumpa dengan kita lah. Kalau di KL mungkin boleh jumpa toko-toko social enterprise yang memang dah dekat KL atau boleh paut dengan Magic. Magic adalah salah satu agensi kerajaan yang telah membantu saya. Saya sendiri adalah alumni Magic. Kalau di Sabah ada Sabah Creative Economy and Innovation Hub. Jangan buat kerja seorang-seorang lah. Sama macam usahawan, takkan nak buat jadi usahawan seorang-seorang kan, mesti ada network dia. So dekat social enterprise pun sama. Sebab tu kita tubuhkan, bukan saya lah, saya ni orang luar tapi yang kita nak wujudkan dekat Sabah ni satu entrepreneurs network, Sabah Social Entrepreneurs Network. Sebab semenjak saya pindah kat sini, walaupun saya dah buat social enterprise ni dalam nak dekat 5 tahun, bila saya pindah kat sini, saya tengok sebenarnya ramai yang dah menjalankan social enterprise tapi dia tak tahu pun yang dia buat social enterprise. So ramai pun tanya balik, kenapa nak kena declare social enterprise? Apa bagus dia jadi social enterprise? So mungkin benda tu ramai orang yang tak faham lah kenapa nak kena declare social enterprise. Tapi itu nanti kita boleh terangkan, I don't know whether nak terangkan sekarang.
Tapi bila masuk nanti network ni, join lah orang-orang macam Hunter, ada Johnny T, Zazila, ni 3 orang lah yang founder Sabah Social Entrepreneurs Network ni. Nanti boleh tanya lagi lah dekat comment Terima section. kasihlah sebab usaha Nina juga kan. Saya rasa kalau bukan Nina dengan Bibi semua tu, saya rasa kami pun tidak tahu apa itu social enterprise. Dia timing dia right lah. Timing, dia punya jigsaw ya, betul. puzzle tu, jigsaw puzzle tu dah macam mula bersambung lah. Ya. Bagus. Sebab Did that answer your question? Yes. Thank you so much for that. I have a few more questions, but I would like to ask answer pula Hunter. Hunter pula kan. Sebab saya mau kasih link dengan apa yang Nina cakap tadi. Sebenarnya di Sabah ada sudah ramai orang yang sudah melakukan perniagaan. Sebenarnya mereka melakukan social enterprise ataupun keusahawanan sosial tanpa mereka sedari. Dan itu berlaku pada Hunter sebelum ni, betul? Ya. So apabila Hunter sudah berkenalan dengan keusahawanan sosial, kan Hunter, apa yang sangat memberi kepuasan? What is it that makes you feel fulfilled ataupun meaningful apabila Hunter buat keusahawanan sosial ni? Okey, saya jawab dalam bahasa Melayu. Saya rasa diorang faham juga ni kan. Macam saya cakap tadi, macam Nina cakap tadi, salah satu dia punya kriteria itu adalah membantu community kan. Jadi people, dia dibawa people. Jadi macam yang saya buat Mount Kinabalu kopi ini, sebab macam di kampung kami dulu memang ramai yang tanam kopi, tapi sebabkan masalah untuk memasarkan kopi pada masa itu, kopi-kopi mereka semua ditinggalkan, dia sudah jadi hutan. Jadi kecuali saya punya bapak kopi ladang bapak saya, dia jaga sebab dulu dia suka memburu, jadi setiap kali dia pergi memburu, dia akan jaga kopi itu walaupun hasil dia tidak dituai, terbuang. Jadi apabila saya nampak peluang macam kopi ini ada potensi, sebab kopi yang ada di tempat kami adalah kopi jenis Arabica yang susah mau ada di Malaysia. Kebanyakan kopi Arabica macam di Malaysia dia diimport dari negara luar. Macam high NKP lah, Starbucks atau macam white kopi, memang diorang akan guna biji kopi yang berkualiti saja kan. Jadi di Sabah ni ada beberapa tempat saja yang boleh tumbuh kopi begini, termasuk di kampung saya. Jadi itulah saya cuba menggalakkan orang kampung untuk menanam semula kopi ini supaya kita boleh macam membasarkan. Sebab sekarang dengan adanya social enterprise, kita boleh dapat banyak networking. Macam siapa yang kita perlu hubungi untuk contohlah memang kita memerlukan guidance kan. Macam kami startup, kita kadang-kadang terawang-awang, tidak tahu siapa yang perlu kami hubungi, apa yang perlu kami buat macam next kan. Jadi macam yang social enterprise di Sabah ni, saya rasa memang satu yang akan banyak membantu usahawan-usahawan sosial di Sabah. Sebab saya rasa platform ini akan menjadi satu saluran utama untuk usahawan sosial untuk memperkembangkan bisnes mereka. Macam contoh di kampung saya itu yang kopi itu, kalaupun diorang tanam semua, tapi kalau saya tidak dapat pasarkan, itu pun macam tidak akan memberikan apa-apa hasil kepada komuniti kan. Jadi dengan adanya social enterprise networking ini, dengan kerjasama apa tadi itu yang social creativity in Creative Economy and Innovation Hub. Yang Innovation Hub itu kan, saya rasa diorang boleh kasih link kami dengan mungkin NGO atau badan-badan kerajaan yang kami boleh macam approach lah kan. Sebab kami startup mana tahu benda-benda begini ni. Jadi saya harap social enterprise networking yang baru ditubuhkan ini akan terus macam berkembang supaya lebih ramai usahawan social enterprise yang boleh kita bantu. Menjawab kata soalan macam terlebih kan. Okey bah. Sebenarnya pada itu kan Hunter, sebab kita mau, we want to learn from you kan, apa yang sebenarnya kekuatan dalam diri Hunter ni. Salah satu tadi Hunter ada ceritakan sebab you want to give back to the community kan, mau supaya bukan Hunter seorang saja ataupun keluarga Hunter saja yang berjaya, tetapi
sekeliling di kampung, ya, di Kiau Nulu. Di Kiau Nulu, oke, cerita sedikit Kiau Nulu itu di mana, Hunter? Oke, Kiau Nulu itu di daerah Kota Belud. Dia kalau dari Kota Kinabalu dia lebih kurang 2 jam 30 menit pemanduan. Dan di kampung itu lebih kurang ada 100 keluarga. Jadi jumlah keseluruhan dalam kampung itu termasuk anak-anak muda yang telah berhijrah ke bandar lebih kurang dalam 1.000 lah. 1.000 semua lah. Sebab di kampung saya memang keluarga besar-besar. Macam yang generasi-generasi lama kan. Satu family average 10 orang. Macam kami tadi 14 kan. Average di kampung masa generasi dulu 10 orang. Jadi di kampung tuh macam cerita kawasannya. Kawasan kampung di berdekat dengan Gunung Kinabalu kan? Ya, betul-betul di kaki Gunung Kinabalu. Selepas Pekan Nebalu kan, sebelum Gunung Kinabalu, dia akan ada simpang masuk Kiau. Dia di sana di kawasan bukit tuh. Kalau malam memang sejuk. Macam saya yang sudah lama di bandar kan. Kalau saya balik kampung mesti saya pakai 2-3 lapis juga selimut tidur. Tapi di sana kebanyakan memang 99% lah orang dusun. Kecuali yang sudah ada berkawin campur, kebanyakan diorang petani dan pelancong di Gunung Kinabalu. Saya dengan Nina sudah sampai di kampung Kiau. Jadi kamu sudah tahu lah kan? Ya, kami pergi Nina, what is that? Everything Pineapple, another social. Iya. Nanti itu kamu boleh pergi ladang kopi lagi. Sebab sekarang kan masa saya mula-mula tubuhkan ini Mohon Kinabalu Kopi, tinggal bapak saya saja yang ada ladang kan. Sejak saya buat coba perkenalkan ini Mohon Kinabalu Kopi, sekarang ada sudah lebih 10 keluarga yang menanam semula kopi, dan saya punya target 30 hingga 50 keluarga lah yang tanam semula kopi. Sebab saya percaya kan kalau adanya networking nih, kita punya hasil kita boleh kasih komersialkan. Macam dulu-dulu kita jual 12 ringgit, 15 1 kilo memang tidak berbaloi. Orang tinggalkan sebab memang tidak berbaloi kan. Padahal jenis kopi ini di Starbucks orang input 1 kilo 90 ringgit. Jadi ini yang saya coba bagi paham sama orang kampung. Saya mau coba bagi dia orang paham potensi kopi ini. Tapi sekarang saya gembiralah. Sekarang ada sudah lebih kurang 10. Harap-harap sebelum hujung tahun ini lebih kurang 30 sudah pemilih yang tanam semula kopi. Tapi itulah saya harap saya dapat buat networking dengan orang yang boleh bantu kami mengkomersilkan kopi inilah. Kalau tidak kami pun macam saya pun susah mau cakap. Saya ada soalan, boleh tanya tak? Boleh. Ya, sure. Soalan dia is so sekarang ni daripada satu keluarga yang tanam Arabica, sekarang dah ada 10 keluarga yang you promosikan untuk tanam Arabica. Ya, diorang sudah start tanam sebab diorang nampak daripada apa yang saya cuba sampaikan, diorang sudah nampak potensi sebab diorang nampak saya selalu pergi jual kopi sana sini, promote besar-besar begitu, diorang tanpa saya suruh pun diorang sudah tanam. Ya, tapi Arabica ni apa special dia? Maksudnya dia boleh tumbuh dekat kawasan gunung saja kan macam mana? Ya, Arabica ni dia cuma tumbuh di ketinggian lebih kurang 800 meter ke atas dari paras laut. Dia perlu kawasan yang sejuk dengan taburan hujan yang tinggi. Sebab itu macam di Malaysia, kawasan macam di Kundasang, kawasan kayak Gunung Kinabalu itu memang sesuai untuk tanaman Arabica. Macam di bawah 800 meter ke bawah itu kita masih boleh tanam Robusta dengan Liberica, tapi kita punya penggunaan worldwide coffee consumption kan 70% Arabica, 28% 28% Robusta, 2% Liberica. Tapi di Malaysia kita punya pengeluaran kopi 90% adalah Liberica. Jadi 10% yang paling Robusta. Sedikit. Ya, paling sedikit yang macam kalau dari segi kualiti yang paling rendah lah. Arabica belum lagi masuk dalam statistik di Malaysia punya pengeluaran kopi sebab dia diusahakan secara kecil-kecilan macam penduduk kampung kan, diorang jual pergi tamu. Jadi memanglah tidak masuk dalam statistik. Jadi ini yang saya coba mau buatlah. Kita ubah itu statistik yang 90% Liberica, 10% Robusta, kita komersilkan Arabica. Nanti dia masuk statistik, kita punya KP restoran tidak perlu
bergantung sangat dengan kopi import dari negara luar. Kita kalau boleh, kalau dia support, kita supply kita punya local Arabica coffee bean. Sebab kami sudah bekerja sama dengan Universiti Malaysia Sabah. Diorang sudah tolong kita buat R&D dan diorang masih lagi buat R&D untuk mengkaji kita punya kualiti kopi ini sama atau lebih bagus dari yang dari import di luar. Tapi dah dapat jawapan ke belum? ada peluang lah, ada potensi. Belum, dah dapat jawapan ke belum? Jawapan apa itu? Jawapan WMS, kita punya kopi Ready. lagi bagus ke tak? Oh, tengah menunggu. Tapi dia sudah tahu Oh, okay. kita punya asal usul kopi itu dari mana. Ini dia. Betul kah? Dari mana? Mana? Brazil. Sudan. Sudan. Oh. Ya, Sudan. Okay, something. Kopi ini dia punya origin di Afrika lah, di Ethiopia. Jadi Sudan itu memang di benua Afrika. Kita punya DNA kopi itu dari Sudan, tapi kita dapat kopi itu saya rasa dulu-dulu tahun 60-an, 70-an kita punya kerajaan Sabah bawa kopi kan dia bagi petani, tapi itulah diorang bagi subsidi, tapi diorang tidak macam buyback guarantee. Jadi itu yang orang kampung dia tinggalkan sebab mau menuai kopi ini, dapatkan kopi dari biji sampai minum dia tiga minggu paling cepat. Lepas tu menuai dia setahun sekali saja. Jadi itulah kalau tidak berbaloi buat apa, macam tanamkan. Jadi itu yang saya coba untuk ubahlah persepsi orang dan bagi orang kampung tengok itu potensi. Sebab saya nampak memang ada potensi. Cuma macam mana saya membuat itu mungkin saya ada cabaran. Banyak sangat potensi, definitely. Yes, Berapa lama dia nak daripada tanam sampai berbuah tu? Berapa tahun? 3 tahun. Ya. Okey. Kalau tanah ngam subur 3 tahun boleh dapat. Ya. Jadi lepas tu tiap tahun dia akan sentiasa berbuah. Wow, very ketinggian 800 meter. Okey, Chun. Macam ladang bapa saya 20 ekar, lebih 20 ekar. Belum penuh dengan kopi, kami akan coba penuhkan. Kalau ramai lagi orang kampung yang buka semula di orang punya ladang kopi, mungkin 1 tahun kita boleh dapat 5 tan, 10 tan kan. Banyaklah sudah komuniti boleh dapat pendapatan sampingan. Selain jadi petani, memandu gunung, itu kopi macam sampingan tapi berterusan, sustainable. Sorry, last question. Sorry, Jay, last question. Ya. Potensi untuk Arabica 1 kilo berapa tadi you cakap? Kalau dari yang ini yang saya dapat carian internet saya rasa dia agak betul lah. Yang diorang import dalam 90 ringgit sekilo minimum. Okay. Dan sekarang ni kalau orang kampung jual kalau sekarang mana-mana kalau kopi kampung yang orang jual sekilo berapa? Itu saya tidak tahu macam mana mau jawab sebab last kami jual dulu di Tamu kan macam 15 ringgit, 12 ringgit 1 kilo. Betul. Kan itulah diorang kasih tinggal sebab ada tidak potensi kat situ tinggi. Okey. Ya, cuma kita tidak tahu kan, saya pun tidak tahu, tiada yang tahu. Itu pun kebetulan kami ramai pelancong datang sana, diorang tanya, "Oh, ini kopi kamu jual mana?" Lepas tu untuk kegunaan sendiri, untuk demo sama pelancong. Lepas tu diorang bagi pendapat nasihat. Diorang tanya apa jenis kopi, saya pergilah mula buat research. Lepas tu saya tanya macam saya punya kenalan-kenalan macam Tam, kamu kenalkan si Tam dari TYK, dia banyak membantu kami dia banyak memberi kami nasihat untuk usahakan kopi ini. Jadi saya sangat-sangat berterima kasih kepada Tam lah sebab dia banyak memberi kami macam support dan panduan. Right, so banyak potensi ya. So I would like to acknowledge our viewers at this point of time. Actually, we have a lot of viewers. Kita ramai viewer kita pada hari ini, mau dekat 40 orang dalam satu masa. Wah, banyak betul, ramai peminat si Hunter ni kan. Hey, peminat kamu tu bukan dia minat saya, peminat kamu dua tu. Peminat si Hunter ni memang banyak. Ramai ya. Tapi saya juga ingin baca ya. I would like to read this question from kita punya kawan kita ni. Mungkin kawan Hunter ni. Soalan siapa tu? Untuk Nina kah saya? Untuk Hunter. Dia bilang, saya mau tanya si Hunter kalau diorang sudah menjadi main supplier untuk kafe di Sabah. So dia tanya, saya mau tanya si Hunter kalau diorang sudah menghadapi semua kafe di Sabah untuk jadi main supplier.
Apa soalan dia? Soalan dia, mungkin dia tanya nih, dia mau tanya sama ada Hunter sudah jadi supplier untuk Belum. Kita kan KP-KP baru Sabah. mula dari bulan 10 tahun lepas. Kita baru coba macam jual kopi ini dalam tahun lepas, lebih kurang bulan 10. Jadi yang saya promote ni pun sebenarnya lebihan dari kopi yang sepatutnya kami bagi demonstrasi untuk pelancong yang datang ke kampung. Tapi sebab PKP kami tidak ada pelancong kan, jadi bekalan-bekalan itu saya coba kasih promosikan. Jadi saya nampak pula potensi ramai orang suka ini, dia punya beans kan. Jadi buat masa ini memang kami langsung tiada bekalan. Yang next kami punya bekalan ada bulan 9 sebab kami punya musim menuai bulan 8 atau bulan 9 baru kami mula menuai. Yang kami ada sekarang sangat tinggal sedikit. Lepas bulan 9 mungkin kami boleh supply macam banyak lah, tapi untuk menjadi supplier kepada macam restoran atau KP di Sabah, saya kena tunggu orang kampung yang baru tanam sekarang. Saya rasa 3 tahun dari sekarang baru kita boleh macam supply kepada banyak tempat. Tapi saya sekarang coba fokus untuk kasih kasih naik ini brand Mohon Kinabalu Kopi, supaya lain kali orang Mohon Kinabalu Kopi di Sabah. Orang lain kali tidak lagi minum kopi saja di orang tahu di Sabah kan. Lain kali orang tahu semua ini Mohon Kinabalu Kopi ada di Sabah. Jadi lain kali orang datang Sabah wajib beli ini kopi. Terutama kan kalau kau pergi mendaki Gunung Kinabalu kan, sebab kita sudah kasih associate Mohon Kinabalu Kopi, wajib tuh kau beli. Kalau kau tidak beli tidak lengkap tuh kau punya pengalaman naik gunung. Betul, Basingka dulu di sana Kiawa kan, baru pergi Iya, Gunung iya. Kinabalu. Lepas naik gunung, pergi dulu santai-santai kopi-kopi sana Kiau. Ya, so sebab saya rasa untuk penonton kita yang ingin mencuba kan kopi special daripada Mohon Kinabalu Coffee, bolehlah pergi di cafe ya, di cafe Hunter. Ini di mana Hunter? Ini bukan cafe sebenarnya. Ini saya cuma jadikan dia tempat untuk kasih edar saya punya kopi. Tapi kalau mau datang sini mau coba sampel, datang saja. Selagi stok masih ada. Di sini masih ada bed and breakfast. Masih ada bed and breakfast. Kota Kinabalu di Bandaran Berjaya. Dia di kawasan KFC sana tuh, 2 menit dari bus station. Kalau kamu nampak itu King Park Hotel dengan 7 hotel di tengah dia. Oke, so nanti saya balik KK pun saya akan first thing first pergi sana dengan si Nina. Ya, Okay, Jun, Nina? kau kasih tahu awal supaya saya beli reserve stock. Oh, baik. Okey, anda sabar sudah mau coba itu kopi kan? Okey, ada lagi soalan daripada penonton kita, daripada Jonity, kawan kita ni, dia bilang, Mr. Hunter, apa nasihat kamu untuk bakal usahawan yang masih ragu-ragu untuk berbisnes, terutama yang anak muda di pedalaman? Saya rasakan memang yang ini yang betul-betul saya rasalah. Keusahawanan itu sepatutnya saya rasa kena ajar dari kecil lagi tahu. Sebab sekarang peluang untuk mendapatkan pekerjaan sangat-sangat susah. Kita ada keraduan berlambakan. Macam saya sendiri, saya mempunyai kerja tetap sekarang, tapi saya tidak rasa selamat. Macam mungkin kerja ini bila-bila boleh kena tarikan. Jadi untuk persediaan, saya rasa semua orang, terutama anak-anak muda, kalau boleh dari kecil tu serapkan itu kau punya macam keinginan untuk berbisnes. Cuba, sebab kalau kau dapat kerja di company pun, salah satu yang diorang akan tengok itu juga adalah kau punya macam kau ada sifat keusahawanan atau tidak. Jadi menasihat saya lah sama orang-orang yang ingin berbisnes, coba saja, coba dulu. Ada produk, kau coba dulu. Kalau kau tidak coba, kau pun tidak berlaku apa-apa. Ada orang beli atau tidak itu lain kali, itu lain cerita. Tapi yang penting itulah kau kena yakinlah dengan apa yang kau jual tuh, produk tuh. Sebab kalau kau tidak yakin memang, kalau kau tidak yakin, mana orang yakin mau beli kan? Macam saya jual kopi, saya sangat yakin dengan kopi saya. Itulah yang saya pergi sana, saya siap pergi COD lagi sebab saya yakin kopi ini. Itulah nasihat saya. Dan satu lagi kan, macam zaman sekarang semua guna online, e-commerce. Saya rasa itu benda yang wajib lah diorang belajar. Digital ni, e-commerce, marketing, digital semua, pasal teknologi lah. Itu yang kalau tidak tahu benda tu, saya rasa memang ketinggalan, tidak boleh jalan. Saya harap diorang dengarlah ni nasihat ni, ini betul-betul yang saya rasa ni.
Alright, before I ask a question for Nina, sekejap lagi saya tanya Nina soalannya, tapi saya mau acknowledge our viewers here from Zazila. Zazila will be our next guest on Saturday next week. So Zazila kata di sini, Hunter, I really do look up to you. Dia bilang, what is your motivation to keep moving forward? Saya rasa ada si Hunter sudah cakap tadi, tapi secara ringkas lah kali kasih ulang. Secara ringkas lah kan, macam sentiasalah berpikir apa yang kau boleh bagi keselesaan atau kebahagiaan sama orang tua, keluarga dengan komuniti. Sebab saya rasa macam saya sendiri memang memang juga selalu saya rasa down kan, macam rasa putus asa. Tapi saya akan ingat balik, kenapa saya buat benda ni? Macam saya akan pikir baliklah. Saya akan pikir benda-benda yang macam peristiwa yang kau membahagiakan mereka, kau akan cuba rasa balik apa yang kau rasa masa itu, dan macam orang cakap, kau pikir saja kau rasa macam apa, goosebump kan, begitu. Jadi saya akan sentiasa, kalau saya rasa down, saya rasa macam putus asa, saya akan pikir semula kenapa saya buat, saya akan pikir bagaimana perasaan bila dapat membahagiakan orang tua sama keluarga, sanak saudara kan, sama orang kampung lah. Ya, saya tidak mau juga diorang macam terlampau tinggi. Saya tidak mau sebab nanti kena tekanan pula kan. Saya buat saja apa yang saya boleh buat. Ya, macam diorang terinspirasi atau tidak tuh itu biarlah, go with the flow. Ya, at the end of the day, apa tu kita mampu buat yang terbaik. Apa yang orang dapat daripada melihat kita ataupun daripada perkongsian kita tu, we don't really have control on that kan. Tetapi saya rasa dia bermula daripada situasi yang mana kita mahu secara honest, our honest and willingness to share, not because of anything but memang sebab kita ada sesuatu untuk kita kongsikan kan dengan hati. Kadang-kadang kita rasa macam itu panggilan tau, macam itu panggilan, sesuatu yang orang kita susah mau cakap sebab kau akan rasa kalau kau tak buat benda itu kau rasa macam tidak komplit tau. Jadi dan kadang-kadang orang macam diorang akan percaya sama kamu bila diorang nampak result apa yang kau buat. Ya, kau kadang-kadang kau bercakap tapi orang siapa kisahkan nanti diorang nampak hasil apa yang kau buat tu, diorang akan automatic diorang macam trust atau ada confidence sama kamu. Ya, betul, sangat setuju. Okay, Nina, I have a question for you. You've been in Sabah for how long now? I think more than 1 year already, right? And you've been working intensively, if I can say, with the social enterprise community, or maybe at least around that community, right? Or rather your own social enterprise, kan? You mentioned just now di Sabah ni memang sebenarnya ramai yang sudah memulakan social enterprise. What do you think is the way forward for them? Apa yang sepatutnya mereka, in your opinion, within your capacity or within your understanding, what should be the next thing for them? Saya rasa lepas ni ramai orang tak suka saya lah, tapi tak kisahlah. Sebab saya kena berterus terang dan saya nak jujur. Sebagai seorang at the end of the day, point of view is really about honesty, and it's really about coming from what do you see without putting or sugarcoating everything, right? So it's really about beyond your understanding. Others might have different opinion, be it, everyone has got their own opinion, so therefore whatever that you have, we would like to hear from you. So saya punya pendapat, sebab saya pindah sini macam tadi lah dah ada pengalaman buat social enterprise. Sebelum tu saya memang usahawan dah 14-15 tahun. Lepas tu baru saya tukar kepada usahawanan sosial. So usahawanan sosial saya dah buat dalam 4 tahun dekat KL, lepas tu saya pindah sini. Bila datang sini memang orang Sabah ni saya rasa lah dia sangat takut lah. Dia sangat takut dan dia sangat malu. Aku pun tak tahu kenapa. Macam ni si Hunter ni nak suruh datang interview ni, dia punya nervous tu, ya Allah. Tapi sekarang dia tak boleh berhenti bercakap kan. I think it's that first step. Saya rasa lah mungkin itu yang missing. Sebab creativity memang tip top.
Creativity memang tip top dengan dia punya hasil anyaman, hasil craft tangan semua memang seni, no problem. Memanglah Sabah Sarawak ni memang top lah saya rasa. Especially kalau orang masih dekat Peninsula pun sama. Because dia punya jiwa soul tu sangat rapat kepada nature dan sebagainya. So that one is tak ada masalah. And then dia punya keinginan, dia punya passion untuk semangat untuk tolong orang kampung tu, dia punya rasa heart dia sangat besar. Heart orang kat sini memang sangat besar juga. Itu tak ada masalah juga. Cuma dia takut-takut bila dia nak charge, value dia tu dia takut. Sebab dia macam malu-malu, dia takut-takut, ada ke orang nak beli? Iya ke? Boleh ke? Itulah dia punya dilema dia selalu. And sangat takut yang diorang ni punya ni ada orang nak beli ke tak. I rasa itu dia punya big challenge kat sini. Malu nak bercerita, malu nak bagi tahu orang. Macam orang dah cakap cantik kan, macam dia dah buat bag cantik, orang nak beli, macam mana yang dia orang mau tunggu kah? Yalah kalau dia dah takut, order tak masuk lagi tapi dia dah takut nak produce benda tu. Dia macam takut tak boleh fulfill the order kah. A lot of things are already playing in their head before they even started. So I think orang macam Hunter ni berjaya go through the first level, which is mampus lah orang nak cakap apa, aku nak pergi jual kopi. And then now, betul lah, problem tu betul lah. Memang tak cukup kopi, nak supply dekat kafe, orang putih kita tanya soalan tadi pun, si Dan tanya pun, memang tak cukup kopi. But that is a good thing because you dah validate idea you. Maybe the social enterprise punya idea is valid, memang boleh work, tak ada masalah. So sekarang nak jalan terus saja. So to answer your question, that's what I see lah. Dia punya perasaan malu tu kena kikis sikit. Bukan nak suruh jadi belagak sombong ke apa, tapi mungkin kena confidence sikit dengan produk because the value is very tinggi and you have very quality products. Dekat sini memang hasil seni dia sangat bermutu tinggi lah. Itu saya punya pendapat. Right. So kita memerlukan guidance yang berterusan lah, exposure. Sebab itu masalah utama saya rasa di Sabah ni. Alright, yeah. I would like to acknowledge our viewers again. In fact, Nina, your statement also validated by one of our viewers. Kita punya viewer ni bilang terpaksa terima kenyataan, pemalu, takut. Sebenarnya dari kita saja betul kan, Hunter kan? Ya. Kadang-kadang memang begitu. Saya pun begitu. Tapi last macam itulah saya pun. Kalau saya tak buat, memang tak berlaku apa-apa. Jadi saya kikis tepi itu saya punya mainan di kepala yang apa orang akan anggap macam persepsi orang lah kan. Sebab sebelum kita buat benda tu, kita sudah macam bayangkan, orang akan pikir-pikir begini kan. Jadi memang saya pun ada benda tu. Tapi saya berjaya kikis, saya tak habis buang saja, saya buat saja. Yang penting benda itu macam tidak mematuhi undang-undang. Benda tu betul, saya buat saja. Nampak juga lah hasil dia. Orang pun macam very supportive. Bagus juga, kena go all out lah. Betul. Saya sangat setuju sebab saya pernah melalui keadaan seperti itu yang mana pemalu sangat mau diam-diam sejak kan. Tetapi sebenarnya selagi kita tidak cuba perkara tu, kita tidak tahu setakat mana kebolehan kita kan. Betul. So, been there done that kan. So I'd like to also acknowledge one of our viewers ni, dia bilang Samsul Samsul Alam, dia bilang I think this is referring to Hunter. Orang bilang itu big why. Betul. If you can find your big why, kalau anda boleh kenal pasti kenapa, apa sebenarnya yang membuatkan anda melakukan sesuatu tu, itu yang apa saja di hadapan, anda pasti akan lakukan setakat yang boleh kan, sebaik yang boleh, bukan setakat yang boleh, sebaik yang boleh, termasuklah juga kasih hilang itu perasaan malu kah, perasaan takut kah. Betul. You always go back to the big why, kan? Betul lah. Saya harap lebih ramai orang, terutama orang-orang di kampung atau usahawan social enterprise sana dapat cari diorang punya big why supaya jangan mudah putus asa lah. Jack, boleh tak tanya satu last soalan? Yes. Okay. Hunter, this is just an Soalan activity untuk for saya you. kah? Yes. Okay.
satu aktiviti mencabar engkau. Mhm. Saya nak cabar you. Saya nak awak share dekat kita punya program hari ni 5 benda that you are very proud of in your life. Dalam lifetime awak ni, 5 benda yang awak sangat bangga. 5 saja. Okey lah, nak lebih pun boleh. Nak lebih pun boleh, tapi yang at least benda ni you boleh bagi inspiration kepada Ya, orang. saya rasa 5 okey, benda 5. 5 atau lebih. okey. Saya rasa saya orang pertama di kampung saya yang pergi ke United States. Saya di sana sebab urusan kerja dan itu memberikan saya macam satu saya rasa memang saya bangga lah sebab saya daripada orang kampung boleh pergi ke United States kan, itu saya rasa saya bangga. Lepas tu saya bangga saya mampu mencapai at least tahap macam degree master. Saya berjaya mendapatkan master saya dalam bidang geofizik, walaupun saya dari orang kampung. Lepas tu, okey, yang ketiga, saya bangga sebab saya menubuhkan Gua Snabalu Homestay pada umur saya 25 tahun. Sebenarnya saya menubuhkan Gua Snabalu Homestay itu sebab saya mau buat sesuatu pada hari jadi saya. Malam itu, besoknya itu hari jadi saya yang ke-25. Saya tidak pernah sambut hari jadi ya. Keluarga kami memang tidak pernah sambut hari jadi. Tapi saya tahu itu hari jadi saya lah. Itu tarik kan. Saya mau buat sesuatu yang saya boleh sampai bila-bila saya akan ingat yang saya akan mencapai 25 tahun. Sampai sekarang saya masih ingat sebab perasaan itu. Sebab Gua Snabalu Homestay sekarang macam orang sudah kenal. In fact, last year kita one of the best rural Sabah rural tourism initiative kan. Okey, itu yang ketiga. Yang keempat, saya bangga sebab saya rasa saya punya family, keluarga, saudara-saudara, saya rasa saya boleh rasa yang diorang menghargai, diorang boleh rasa yang saya memberi semula kepada diorang. Okey, yang kelima, saya bangga sebab saya sudah capai, saya sudah pergi puncak Mount Haba, saya pergi naik gunung pakai itu apa? Krempon yang peralatan pakai naik gunung salji kan. Saya pergi sana macam dalam movie Vertical Limit. Oh gila, saya hampir mati sudah masa itu kan. Kat mana ni? Sorry. Mana ni? Mount Haba, China. Oh. Ya, so saya bangga sebab saya melalui pengalaman itu. Walaupun saya hampir mati, tapi saya masih hidup kan. Pengalaman itu saya rasa wah. Tambah satu lagi. Kau punya berapa km kau cakap tu? Oh itu. Saya bangga juga lah. Ini saya sudah menghabiskan 100 miles macam dia ultra run kan. Saya pertama kali dalam hidup saya berlari sampai 42 jam, 100 miles, 165 km. Gila, memang betul-betul gila. Orang cakap saya gila hari itu, saya rasa saya memang akun terus ya saya gila sebab saya pun tidak tahu macam mana saya boleh kasih habis itu 100 miles kan. Dengan pakai selipar, lepas tu kena heat stroke, lepas tu lampu habis bateri, saya pakai handphone, lampu handphone untuk 10 km terakhir menghabiskan 165 km. Tapi saya habis. Jadi itu saya rasa saya bangga. Lepas tu saya rasa memang saya boleh rasalah yang kalau saya betul-betul ingin buat sesuatu, saya mau capai. Saya rasa saya ada kekuatan lah juga. Tapi saya tidak tahu berapa lama saya boleh mempunyai kekuatan ini kan kalau tiada macam support dari sesiapa. Jadi saya rasa saya memang memerlukan macam contohlah kita punya social enterprise. Mohon Kinabalu saya tidak tahu berapa sampai mana saya boleh pergi jauh kalau tiada sokongan begini kan. Dan okeylah last saya bangga juga lah sebab Jacqueline sama kamu bawa saya live. Mau juga. Yeah. Okay, thank you Hunter. Okay, Nina, because we are about to end the session. Tetapi kan, Nina, I would like you to explain to our viewers, kepada kawan-kawan kita di Sabah yang sudah melakukan perniagaan, mungkin mereka ingin tahu apakah SSEN ni sebenarnya ataupun Sabah Social Entrepreneurs Network. Nina? Okay, so Sabah Social Entrepreneurs Network ni memang telah ditubuhkan secara informal.
sebab kita berjumpa dengan ada perjumpaan dengan Hunter, Zazila daripada Easy Plastic dengan Johnny T dari Sabah Bamboo Heritage. Dan mereka ni sebenarnya baru habis bootcamp. Ada attend bootcamp, lepas tu kami sama-sama telah di-connectkan oleh Puan Vivianti daripada Sabah Creative Economy and Innovation Hub. Bila kami berbincang, bila momentum sudah panas, sudah berjalan, kami cakap banyak lagi, ramai lagi usahawan sosial dekat sini, tapi mereka ni tak tahu dia orang buat usahawan sosial ni. Dan sebab utama kita nak tubuhkan ni secara formal, sekarang ni ada WhatsApp group dan lepas ni Cik Johnny T akan nak buat website untuk listkan database. Sebab saya rasa saya bagi input, Sabah ni banyak potensi tapi tak dikenali di seluruh Malaysia. So bila berbincang mereka pun bersetuju, so diorang ni punya network sebenarnya sangat power. Dalam masa kurang dah 24 jam berjaya buka WhatsApp page, dah ada dalam 7 WhatsApp group, dah ada dalam 70 orang. Okay, mungkin tak semua tu usahawan sosial, tapi kita ke arah untuk memastikan semua tu faham apa 3 kriteria untuk mengadakan usaha sosial, dan mungkin lepas ni kita senang nak bergerak. Lagi-lagi lepas PKP ni, ni dia tak boleh bekerja seorang. Tak boleh bekerja seorang-seorang dalam silo, tak boleh. Dan kalau dah nama pun usahawan sosial, memang kena bergerak sekali. Dan sebab kita ni tak ada usahawan sosial, dia tak ada competition. Kalau kau buat benda sama lagi bagus supaya problem tu habis cepat. Lepas tu kita boleh buat, kita boleh tackle problem baru kan. Macam tadi ada Puan Zazila ada cakap juga. Ada orang tanya dia, kalau dia punya plastic wood ni kan, nanti you akan interview her next kan. Orang tanya, kalau orang kopi macam mana? Dia cakap bagus lah kalau orang kopi lagi kurang pencemaran plastik kat Sabah ni. So itu adalah mindset orang keusahawanan sosial. So kalau kita tak come together, kalau kita usahawan sosial, kita nak berbuat, nak tolong komuniti, tapi kita berbicara dengan usahawan biasa, dia mungkin tak faham certain challenges that we go through. Dia akan cakap, asal kau sibuk sangat nak pergi tolong orang ni, tak payah. Kau buat duit dulu, nanti dah buat duit baru boleh tolong. Ini normal. Ini normal punya feedback. Sebab mungkin dia tak faham macam yang Hunter cakap tadi, that feeling, that calling, visi dan dream, mimpi yang kita dapat untuk nak tolong sesuatu komuniti tu. Tak semua orang dapat benda tu. Itu yang saya alami lah selama nak buat social enterprise ni. So network ni ditubuhkan untuk menggabungkan usahawan sosial di Sabah. Kita nak supaya ada ruang untuk berkolaborasi jika ada peluang tu lah untuk kita bersama-sama bernetwork. Ya. So jika ingin mengetahui lebih lanjut, anda boleh berhubung dengan cari Hunter. Pergi cari Hunter. Cari kami lah semua. Cari Jacqueline, cari Nina, cari saya. Okay. So I would like to also acknowledge, thank you so much Hunter dengan rakan-rakan dengan Nina ya. Sebab ada juga terfikir untuk bersama-sama kolaborasi dengan POV, dengan point of view kan. So Hunter, what support you need? Apa sokongan yang seterusnya yang Hunter perlukan untuk for your next plan? Next plan memang kita sudah berbincang dengan Nina dengan Vivi yang kita akan meneruskan coaching dengan diorang, sebab macam dari saya punya sendiri, saya memang memerlukan orang yang boleh membantu kami untuk memperkenalkan lagi ini Mount Kinabalu Kopi, sebab saya tidak mempunyai macam networking yang sebab saya baru macam startup, saya tidak mempunyai networking yang boleh membantu saya ke arah itu. Jadi saya rasa dari segi macam macam mana bantuan atau apa-apalah yang boleh bantu kita supaya Mount Kinabalu Kopi ini akan macam orang kenal satu hari nanti, macam orang kenal lah, dia akan jadi orang bukan saja mau, tapi dia boleh kasih orang pun rasa bangga kalau macam ini produk Sabahan, dia kasih associate dengan Sabah, orang pun akan rasa bangga. Begitu. Saya rasa dari segi macam publicity, marketing, itulah tu. Okay, so good that
ramai kita punya penonton ni sebenarnya, dan sebahagian daripada mereka adalah rakan-rakan kami, saya dengan Nina ya, and mereka ni profesional, dan ada 2 atau 3 yang saya perasan di sini. Contoh, saya boleh sebut nama. Puan Rumaizon Abdul Malik, I think you are the right person to answer Hunter's plea for marketing, visibility and branding, product branding. I don't know whether you're listening, but Rom. Yes. Yeah. And nak tambah ada Fauzia Sultan juga, PR strategist dekat situ, boleh tolong. Dia pun ada social enterprise dia sendiri, Uniforms for Us. Tolong bantu usahawan social di Sabah ni, Puan Fauzia. Dan ramai lagi rakan-rakan kami yang sebenarnya di sini, they all are very professional, they are professional in their field. Good that thank you so much for dropping by, right? Thank you so much for your support. In fact, we have also my good friend here, Muhammad Syafiq Shures. I think he's also one of the coaches, ya, kan? Kamu dulu kan, kamu masa inovasi apa? Training, kan? So, yeah, a few more. And also Jeffrey Tan, Mangan Nopo dia bilang. Temuning. Yeah, I call him Temuning. And a few more people here. Masuk tu. And also Translation. Temuning, apa tu Anta? Binatang. Apa temuning? Ya. Temuning itu apa nama? Temuning itu haiwan. Ya. Dia punya nama kah? Temuning. Tidak, panggil dia Temuning, tapi Nina Oh. tidak apa itu. Oh, apa ada soalan dia? Tidak. Dia cakap Temuning sakap bah. Apa ni? Tak Oh. faham. Not to forget. Kita belum lagi bercakap Sabah kan? Kita belum lagi bercakap dusun. Atau kapan pembaros dusun yang haran muhat ke? Membaros tanah dusun ay Jacqueline aw nakarating ay tulo nam ini nang aw nakarating. Kaya ako nga amo pamilot takuri momoros. Oh. Oh my God. Kangam kantela kago kay harahat untuk iti Sabah imiagaliti supaya orang Sabah nga ikapaham inu pabarasan dati. And I would like to also acknowledge our friend here, Lina ISO, kan, untuk maybe professional advice on the ISO procedure SOP. Dan ramai lagi, saya pun tidak boleh sebut one by one here sebabnya ramai di sini. Yeah. So, yeah, at the end of the session, thank you so much, Hunter dengan Nina. Sebenarnya kan ramai lagi yang mau tahu ni, tapi kita sudah berjanji hanya ada 1 jam saja. Tetapi bukan bermaksud Hunter tidak boleh dihubungi atau Nina tidak boleh dihubungi. Mereka 24 hours available. Ay, jangan 24 hours. Susah tu. 24 hours available on social media. Sama ada online atau tidak sajalah. Kan? So you can always ask questions. Ya, And boleh. thank you so much for viewers. Terima kasih semua. Terima kasih Jacqueline. Terima kasih Nina. Berjumpa lagi di alam yang betul-betul lah. Real, bukan maya. Ya, saya suka itu alam yang betul-betul kan. Memang semua kita perlu tu alam betul-betul nowadays. PKP ni kan. Okay, so yeah, for our viewers, thank you so much once again for dropping by. On Saturday, next Saturday, we'll have another personality from SSEN, Sabah Social Entrepreneurs Network. She will be talking about her business and also about how she managed to get out from Keningau. This time around, dia daripada Keningau. Hari ini Kota Belud. Minggu depan pula daripada Keningau, juga daripada pedalaman. Dan dia pun ada banyak cerita-cerita yang saya rasa sangat memberi inspirasi kepada semua kita di sini. Dalam keadaan, sebab di Sabah ni, kalau bilang kata pedalaman tu, memang lain sangat pedalaman dia compare to pedalaman di Semenanjung. Ya, sebab saya pernah pergi pedalaman di Semenanjung, dia punya jalan tu cantik saja. Air dia ataupun dia punya keadaan kampung pun cantik saja. Coba pergi pedalaman di Sabah kan, Hunter kan? So it's totally a different environment, ya. So alright, so I think we end the live session now. Alright. Thank you everybody. Terima kasih. Thank you Hunter, thank you Jack. Take care. Bye. See you next week, insyaAllah. Ya, bye. Bye. I end the live Facebook now. Ya, kau kasih end lah.